Diyos maray na hapon po sa Ilugabos. Matindog po. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth, your scepter claim. All in heaven above adore you.
Please kneel. Novena to Santo Niño. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplication. Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help In us. disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us, and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit,
forever and ever. Amen. Ipamibi po niya to an orasyo imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imo linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaakop mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na para ataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan na sinautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin ganaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ang mga intensyones po, kan sa tong Santa Misa ngunyan iyo ang mga minasunod. Pasasalamat, dolot ni Vida Exemani, dolot Cansales family, ni Peter Thomas Borlagdatan, kan Wilkins family, for all the blessings and good health, dolot ni Kir Almonte, for passing the nurses licensure examination 2025, dolot ni Rachel M. Orticio, RN. Pasasalamat, dolot ni Georgina B. Destura, Leo and Cynthia Ramos and family, Onato family, Mr. and Mrs. Nestor Antes and family, Agnes Anunueva and family, Dennis Orfano and family. Special na intensyon for fast healing and recovery of Dior Dolotkan Amaranto family. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Para kay Nixon, dolot ni Bobby Rose Luces, Aurelio Jr., dolot kan Daughters of St. Jude, for All Souls, dolot Cansales family, kay Florenia and Simeon, dolot ni Engineer Norlando Manjares and family, kay Cesar Andro, dolot kan De Luna family, kay Manuel, dolot kan Verde Flores family, para kay Kenda Julia, dolot ni Kay Soriano, para sa kalag ni Tirso, dolot ni Dr. Jean A. Mirandilia, for All Souls, dolot ni Mark Anthony Macasadia, ki Nanita, asin para kay Judy, dolot ni Thelma Muina Padre. For All Souls, dolot ni Wilfredo L. Abeliano. Para kay Benjamin and for All Souls, dolot ni Evangeline Espayos and family. Para sa kalag ni Yofretsina, Cesar Loreto Jr., dolot kan Madrid's family. Ki William, asin Laila, dolot kan Moyo family. Para ki Cornelio, dolot ni Delia Arisgado. Para ki Natividad, dolot kan Dazal family, asin para sa kalag ni Rafael, dolot kan Lotino family. Ngunyan po, ikalimang aldaw sa laog kan oktaba ni Navidad, matindog na po ang gabos sa pagpuon. Madya Kristiyano,
ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninungan ni Jesucristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, sin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa makasalan, tangan ni magkanigo kita ang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kaguranan ng Diyos. Mayrak man lugod sa tuwan, Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, sin sa daga katuninongan sa mga taong marayan buot. Inoomaw mi ika, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kandakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hadeng langit noon, Diyos amang makakamhan. Kagurang na naking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kahiraki kami, ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw Hesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakaman, sinday na ihiling na nagpara kang kadikluman ng kinaban, sa pagdatong kan sa imong ilaw, namimibi kami, hilinga kami kan sa imong masalinggayong liwanag, tanganing ipagrukyaw mi ang mga maninigong pag-umaw, ang karakulaan kan pagkamunag kan bugtong mong aki, siya na kaiba mong nabubuhay, sinagahadi, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Juan. Aram niya to na ang Diyos sa tong namimidbid, kun inuutob ta an sa iyang mga tugon. An nagsasabi, midbid ko ang Diyos, alagad dai nag-uutob kan sa iyang mga tugon. Putikon siya asin mayo sa iya an katotoohan, alagad an nag-uutob kan sa iyang itinaram, an pagkamuot nin Diyos. Tunay nayaon sa iya, aram niya to nakita na sa Diyos, kun an nagsasabi na siya nasa Diyos, totoong nabubuhay siringkan pagkabuhay ni Kristo. Mga urog na namomotan, bakong bagong tugon ang isinusurat ko sa indo, kundi daan na tugon na itinao sa indo sa kapinonan. Ang dating tugon na iyo ang tataramon na nadangog nindo. Alagad kun pag-isipon, bagong tugon ang isinusurat ko sa indo, totoo diyan kay Kristo, totoo man diyan sa indo. Huli talihis na ang kadikloman, asin ang tunay na ilaw, nagliliwanag na.
Ang nagsasabi na siya nasa liwanag, alagad ikinakaungis an sa iyang tugang, ang siring na tawo yaon pa sa kadikloman. Alagad ang namumuot sa iyang tugang, nabubuhay sa liwanag, asin dai dapat matakot na masingkog. Ang nauungi sa iyang tugang, yaon pa sa kadikluman, dai aram kung sain siya maduman, dai nakakahiling sa tahaw kan kadikluman. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Dios. ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Bagong awit aawiton ko sa kagurangnan, awiton nindo, gabos na banwaan, awitan nindo ang kagurangnan, pag umawon ang sa iyang ngaran. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Aroal daw ipahayag ang sa iyang kaligtasan, ang sa iyang kaumawan ibareta sa mga banwaan, ipagbantog sa gabos na katawohan ang mga gibo niyang ngangalasan. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. An kalangitan gibonin kagurangnan, sa iya an kamahalan asing kapangyarihan, an kaliwanagan yaon sa iyang banal na eerokan. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kagabot ng aldaw na sinda nagpalinig, susog sa tugon na ipinagbot ni Moises, dinara ni Jose asin Maria sa Jesus sa Jerusalem, tanganing idolot sa kagurangnan. Ulita iyan ang pinagbuot kan tugon nin kagurangnan. Lambang panganay na lalaki idolot sa kagurangnan. Nagdulot man sinda kan atang na ipinagbubuot kan tugon nin kagurangnan, sarong padis na agbaan o duwang salampati. Kaito sa Jerusalem, igwa ni lalaki ang ngaran Simeon. Siya matanos, sinbanal, nagahalat kan panuga sa Israel. Espiritu Santo, yaon sa iya, asin sinabi sa iya kan kagurangnan, dai siya magagadan, sagkod na dai niya nahiling ang Mesiyas nin kagurangnan. Sa pasabong kan Espiritu, siya nagpasimbahan. Kan sa Jesus, dinarakan sa iya mga magurang sa simbahan sa pagutob kan ipinagbubuot kan togon. Kinuha siya ni Simeon sa iyang takyag, nag-omaw sa Diyos, sinagsabi, ngunyan kagurangnan, susog sa ibang panuga, tugoting magadanan sa imong surugoon. Sa katuninongan, ulita nahiling na kan sa kuyang mga mata an para tubos na sa imong ipinadara sa atubang ning gabos na banwaan. Ilaw na magtataw ng liwanag sa katawohan, asin kaumawan ng Israel na sa imong banwaan. Sa iyang ama asin ina nagngalas sa mga bagay na sinabi dapit sa umboy. Binendisyonan sinda ni Simeon asin si Maria na sa iyang ina sinabihan, anaking ini gigikanan nin pagkapadungkal asin pagbangon nin dakol sa Israel. Siya sarong tanda na pag-iiriwalan mantang sarong garod an malagbas sa imong puso. Uli kay ni maiisihan kung ano ang nasa isip nin gabos.
Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Maray na hapon sa Indo. Pinapadagos ta an oktaba kan pagkamadang kagurangnan sa kalimang aldaw na kita asin mga babasahon sa Ebanghelyo nagpapahayag kan pagdulot ng kagurangnan, presentation of the Lord in the temple, asin ang inat babasahon papahayag kan bunga kan liwanag o grasya ni Kristo sa saro nagsusunod sa iya hali sa surat ni San Pablo ani San Juan. Siguro sa tuyang paguruporop sa umboy na tuturog sa sabsaban an sa tuyang reflection manungod sa tuyan ng pagkamibid ki Jesus sulitaloy tanaman namidbid siya, hulikan sa tong bunyag. Sabi nga ni, nagre-recall naman sa nakita kan inot na Christmas. Kaya sa mga babasahon, iiba man ining effect na, sa epekto na kan pagkamidbid kay Kristo, kan sarong Kristiyano. Kaya susog kisanuan, kung uya pagkita sa diklom, dito pa namimidbid ang liwanag na si Kristo, dahil pa ngayon nagbubunga ang mga bunga kang espiritu sa sarong Kristiyano kung naguutik pa siya, kung yaon pang maraot na gibo, asin iba pang mga tanda kang kadikluman. Alagad, it's always a challenge for each one of us na rayuan ang karatan na sinisimbolo kang kadikluman. Asin, nakuguson si Kristo ang sa iyang tataramon, tanganing lugod may giya sa tuyang mga desisyon, mga ginigibo sa araw-aldaw. Kung si Jesus, na sarong Diyos, nagtubod sa mga leyes o tugon kan katawuhan sa kultura kan mga Hudiyo, ano pa kaya kita na mga tao na dahil magsunod sa pagbuot kang Diyos o sa tugon na itinaw kay Moises. Kaya, pinapailing ang dakulang kumbabaan, kung pakasudma, na celebrate tayo ning kapistahan kang Holy Family, na hihiling to sa mga membro kang banal na pamilya, ang humility, ang buhay ng pagpamibi, asin ang pagiging bukas sa kabuotan ng Diyos. Kung ang tao bo talagang mamidbida ng Diyos, kay puan, niyaon ang openness niya sa kagurangnan. Sa ano man napaagi, ang Diyos nagpapamatikan sa iyang presensya. So whether it be in our mind, in our eyes, in hearing, siniba pang mga paagi. As long as siring ki San Jose, bukas sa itong puso, sa grasya ng Diyos, kunyaon ang oportunidad na gibuhon tang sarong bagay na maray, gibuhon ta. Dahil naman pwede magparahalat. Taang sarodang bagay na marahay does not postpone, no? Dahil pigdi-delay. Siring na si Jesus, so pagparahay niya kang mga may diferensya, physical deformity during his time, dahil niya inipig-postpone, maski nga ni na violate yang sabat na pig-accuse sa iya kan mga religious leaders para sa kagurangnan ang ano man na marahay dahil dapat na i-postpone. So if it's good for us to know God by opening ourselves in prayer and reflection, it is likewise good for us to do whatever is appropriate o nasa oportunidad na tinatao, ang pag-ayuda sa mga duka, ang pagpangadyi sa mga dahil nakakarumdum, urog na itong mga nasa purgatorio, kasi iba pang mga angay na mga gibo. Tanganing susog San Juan, dahil kita nawawara sa liwanag asin grasya ni Kristo.
Bamibi ka mga tugang, tanganining sakon sa indong atang maako manlugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakuan sa mong atang, nahuli kay ni, nahaman ang mamurawayon na pagpa-tinautauhan, siring sa nakabing nagdudulot kan mga itinaumo, maging maninigong mag-ako sa imo man sana. Huli ki Kristo, ano sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa nakakaligtas. Dahil minsan sa nagpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanaдаing kasagkoran. Huli kan misteryo kan tataramon na nanilaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip. Tanganing sa mong pagmidbid sa Diyos na nahihiling sa pagkamoot, mabiyag na kami sa mga dai nahihiling. Kaya kay bakan mga angeles na arkangeles, kay bakan mga tronos illuminaciones, kay bakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal na kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, pangalan ang minadingdisan ng kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurang na ni kadagdan banal, baraba rin kabos nakabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ambon sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak as sindugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring na buot, pinagpasuliban, sagkod sa pasyon, nagkuaning tinapay, sin magpasalamat, binaakini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan ni, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa ido. Siring man pagkapamanggi sa pagkayamang kangkalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tayo na yung kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago ang sindani natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan Kagadan mo kagurangnan, impinapamaratan niya mo, ang pagkabuhay mo, liwat ipinapahaya, sa kuna ikamandato. Sa pagrumdam nga sa iyong pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdolot kami sa iyong magagurangnan, pinapain buhay, singkalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami na nag-aarangan na kami nagpapakinabang, kang hawa ka sa dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ngayong dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog at kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, sin kang gabos na klero,
Siring man karon dumas sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos sa mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibig kami. Tangani kay Iban, Santa Maria Birhen, ay inakan Diyos, San Jose, sa iyong esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, sing gabos na santos, sa kaitupan nagapakayagaya sa imo. Magkani ko maging kairas kan buhay, daing kasagkoran, mag-umawas mamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo, gabos kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, sa pinatuod kan Diyos no kaugalian, nga ngahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ng siring sa langit, ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Gawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani talingkas sa kasalan, sin manligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Sa Kristo kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo, are pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, katandaan, katuninongan, peace be with you, peace. Kordero ng Diyos na nagpaparag ng mga kasalan ng kinaban, karaki kami. Kordero ng Diyos na nagpaparag ng mga kasalan ng kinaban, karaki kami. Kordero ng Diyos na nagpaparag ng mga kasalan, karinaban, Ang tugang o yan sa kagaran ni Yesu Kristo na mudag sa bahugan sa sarong pabilya, gusto man na mabundag sa lambang puso niya to. Ulitas ang kodero kan Diyos, paparang kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pangatama ng kita kang hawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi
ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamiibig kita. Diyos na makakaman, na mimibig kami, warasan naan sa mong buhay, maugmang magkusog sa bagsikan ng banal na misteryo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, ikan mga pangibi, sa nudas tadeo, asin malay na ning kalagtasan, kamo asin sa mahal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang kanama, sinaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Idinurutan ng banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father. Ang Pasko ay sumapit, tayo'y magsiyawi ng magagandang ibig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo'y silang, may tatlong hari nagsidala, at ang bawat isa ay nagsipagandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhat, ng lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasalanan. Tayo'y magsiyawi, habang ang mundo'y tahimik, ang araw ay sumapit, ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan,
ning sundin ang gintong aral at magbuhat ngayon kahit hindi paso ay maghinay.